11 happy children walking to the park. 11 children. 11 glade børn, der går til parken. 11 børn. 12 soft donuts in a box. 12 donuts. Tasty. 12 bløde donuts i en æske. 12 donuts. Velsmagende. 13 buns for a baker's dozen. 13 buns. 13 boller til et dusin bager. 13 boller. 14 scented roses in a vase. 14 roses. 14 duftende roser i en vase. 14 roser. 15 strange fish in an aquarium. 15 fish. 15 mærkelige fisk i et akvarium. 15 fisk. 16 candles on a birthday cake. 16 candles. 16 stearinlys på en fødselsdagskage. 16 stearinlys. 17 crows hopping on the grass. 17 crows. 17 kraver hopper på græsset. 17 kraver. 18 wheeler rolling on the highway. 18 wheels. 18 hjulet lastbil rullende på motorvejen. 18 hjul. 19 candies on a plate. 19 candies. I counted them. 19 slik på en tallerken. 19 slik. Jeg talte dem. 20 students learning in a classroom. 20 students. 20 studerende, der lærer i et klasseværelse. 20 elever. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.